Hola chicos, estoy con la luz apagada. Ahí está. Hola chicos y chicas, bienvenidos otra vez a mi canal, Rocío Hermosa. Y hoy no van a creer lo que está pasando. Si ustedes estarán diciendo, están locos. Pero no. Hoy están cayendo piedras. ¿Estás grabando? Sí. Hoy están cayendo piedras. En acá, por primera vez. Van a escucharlo. Espera. Miren. Miren, cogí piedra. What the fuck. Acá no cae piedra, solamente agua, miren. Solamente agua. Agua. Acá no cae piedras, pero a ver. Acá se escuchan unos ruidos que como pum, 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 pum. Esas son piedritas que se llaman granizo. Y esto no es la primera vez que pasa. Es la primera vez que lo veo, sinceramente. Entonces, no sé, esta es la primera vez. Por eso estoy como, ay no, esto es raro, la primera vez. Porque en mis viajes, yo de este año, no, del año pasado, en Córdoba, ¿no? Sí, era en Córdoba, caía granizo, pero puro granizo que yo agarré un potecito, así, entonces ahí caía piedritas, tiki, a ver, tiki, tiki, así. Pero nunca vi, era la primera vez. Ahora me quedo. Ay, no puedo. Bueno, en fin, bueno, como iba y que echó granizo, así que nada, voy a avisarles. Bueno, nos vemos en el próximo video. Chao.